Ni faot deomp pouezus-kenañ eo kaout brezhoneg fall. Perak ? Distruj a rafe pep tra, met non. Pezh zo, pezh hon eus eme hor c'horpus galleg fall, brezhoneg fall, ha lakaat un etiketenn war-lerc'h. Lakaat un etiketenn a lâr, bon, se zo brezhoneg live unan, talvezout a ra an dra-se, al liamm a c'hellan ober gant tout ar stummoù hengounel hag ar peurunvan ma faot deoc'h. Pezh a gont eo an etiketenn. Neuze dastumad pep tra ha lakaat etiketennoù. Alors, un den a c'hell ober pe gell a rafen bezañ soutil ha dastum traoù en un doare interesant. Da skouer, mar kavomp c'hoarioù, c'hoarioù evit an deskarded da zeskiñ brezhoneg, omp kazi sur 'vo brezhoneg ivez e-barzh. Bon, ben ni lako un etiketenn ivez. Met pouezus-kenañ eo d'ober mod-all on o binviji da skouer evit diktañ un SMS. Faot ket deomp e varchfe nemet gant brezhoneg propr, brezhoneg brezhoneg a blij deoc'h. Faot a ra deomp e kerzhfe gant a bep seurt brezhonegoù ha brezhonegoù lous ivez. Neuze aze 'vo dav lakaat 'vo dav lâret d'ar machin bon ma kemer pep tra. Kemer pep tra, treuzskrivañ, lakaat e alors c'hwi joaj war-lerc'h. Treiñ skrivañ e brezhoneg Kerne pe fin pezh faot deoc'h. Diouzhtu m'hon eus korpusoù gant etiketennoù propr e c'hellomp ober se, e c'hellomp sevel se. Ya. Gall a rafe bout dreist evit ar yezh. Diouzhtu pa vimp e-barzh. Diouzhtu pa vimp e-barzh. C'hwi zo bet e Bro-Gembre.